anaenda kuti azafikire pagome paja kulalikira ana ngalimbitse motani ndose ametula wagome kulalikira tisaugema zamaonaliyese wamundena wagomera muzira yelimiya tose kulalikira kyabagomesa malakire manta kutomere kadazigema bandinde wamuntu ila yese bayeye kandi wamuntu wamuntu yeni koyiweyo abana kulengawo ndi wamuntu wewo mwilese bayeye wamuntu ndi wankulu ndedi ulimbiri kazanga kumbi abakale ndi manta kule yose zikuba mulungu ngene wali kazikita kuti ndikagrantiwe emene yoyo ndeze kuba mulungu ngene kabatsonda nateli atulingwanitsa ulitheleka kathili ke abo kunalingu yangu la kwa madam Primrose Mustafa akuti sakale chakuti inondo wang'ono muziyana ne basi kusinga kwani iya yakuti chomwe mulungu wazala mwa iweyo chikala cha chikulu mkati mwako koma ndiwe mana utupi momwe tabvera kwa Primrose kama kupita kwa madam Mkandawiri ngalimbitse motani ana azanu kuti pagome paja kozvala likiraso nawo tsiku lina ndithu Nongwembiritsani anazanga wumva kuva dzasimuka ipapo munhu ndichimena ndamutendera yini kuti muntu tokalalirira usamazooneka ioneka kulimbira mwana ayo. Okay apo kuti saziyana ne basi kuti ndife ana achibebere iyayi kuri bose rikafikire kwa mitundu ngati Yeremiya ni mwana wa ng'ono kwambiri koma anatumidwa nakalalikira ku mitundu ikulu kwambiri komwe iyeyo mwitsi nkhwake amaziberera koma mkati mwake munali modzozedwa ndi Mzimu Woyera ndithu momwe tikuchezera pa nthawi ino kuno kumpingo wa St. Mark tili dali ndo athuwa alondola ndithu kutoka komwe ku Blessed TV kufika kuno ku St. Mark tinalonjeza tinakhala mukuona ma-update nde ma-update aja lero tafika ndithu tapeza anthu aja ndithu alendo athu apa muli apa nde palendo athu mumakonda chani kwambiri ningoti mukapatsa kunyumba chani mumakhala mumakonda chani kuenjeni kumwe makonda kuimba nyimbo kuno imbaso nyimbo yanji unaliyesera otchuka amene mumamuona kuti uyuyu nyimbo yake ndikhoza kuyimba kapena imanisangalatsa amene ndimamukonda ndi ndani kuti na Blessed TV tikauza mainjiniya akatitwere nyimbo kumeneko tisangalatsirepo tiyambire kuno PSP nyimbo yanji masuka ugu Grace Chinga nyimbo okay kaliza mbiri ndizaurula chanjande kuti mainjiniya atumene kakala sakasaka zimene zozo mixa kuti tuone kuti tikale motani ine monga mkozi programu iyi ndi munthu kuchokera ku Blessed TV tikunyadileni amene mwakamukuonera tinali pano kucheza na preacher ake amene anali tsiku la lero ligawira mawu tsiku la lero kuti tidalitsike ndithu takhutira kwambiri taphunzira chikondi tikhale ndi chikondi osati kuti nzako shuga ali ni shuga ndekuti iweyo ukhale chitonzo kwanzako kuti ali ni shuga ndekuti azichita kuyandama naye shuga ayi tiye tigawaneni shuga kaya mchere chilichonse tigawane taphunzirako so kulimba mtima kwa mwana wa munthu ukalangira kumizinda nyumba zonera lero ipasi timali zosangalatsa kwambiri anachipepe ngati amene kulalikira ndithu ifeyo monga Blessed TV ndifonyadira kwambiri kwa ine mkozi ndi munthu Emmanuel Hennington Gaira ndikufunani kuti mukhale pomwepo tipitizani kuonera Blessed TV kamera tunali makamera amene ationetsa kuti tioneke bwino pamkono wanu tikuchitinga komata koma akuonetsa kuti akugwira bwino ntchito yake kuti tiwale ndithu
kuli Vanessa Mponjera Mkozi, kuli Mkwachi Msisya ndi Mlembi, kuli Doris Chiumya ndi mainjinia atu kungoti lero tadalitsika kwambiri mainjinia atu amene amati mwina voice ivekeko alina Joyce Kanyika ndikuti amene wakuti mawu atu avekeke pamene pakuti ino mudalitsike kumeneko na anthu ake amene wawa tikufunani masana abwino kuchokera kwa ine Emmanuel Hamilton Gaira ndikuti kutsatira Best TV. Mbuya kudalitseni zikomo.